Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Shorif, ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Accá, cómbar, 13 tarík Me 2024. Accár hóboror surhí. Kingdom Saudi Arabor hókumotor ministaror boitók Bangladecor hókumotor Rohingyar fasfortor mamala. Kambodiyar hókumotor toiyari Bormar presidentor bútor cánti demokresi aibór. Bangladecor hókumotor boitók Rohingya zimmadaror kemot zulumor perecani rukibór. Yubanor cífor aros Hamasor Folostinor larái bon goríbar kucíc. Myanmar Arkan State Butidong cóoror Mog bagir dháir militari hámla, Rohingyar moot. India Military Councilor boitók Borma decór razar bútot toiyarir modot. Rohingyar Freedom Fighter ARSA r mukabela, Bormar zalemor laráir kamiyabi. Kingdom Saudi Arabor hókumotor bacá King Salman bin Abdul Aziz Al Saud de Saudi Crown Prince Prime Minister Mohammed bin Salmanor hókumotor dháiyor Deputy Interior Minister Doctor Nasr bin Abdul Aziz Al Daud Bangladecót sófor goijjé de ibát Bangladec Prime Minister Sheikh Hasinar hókumotor Home Minister Asaduzzaman Khan Kamal loiyóna mocora goijjé de ibát Bormar hókumotor genocide hái Bangladecót 10 lákor uore foijjonto fori asé de héndilla Rohingyar mamalaré cántir torof hól gorí Bormar modé wafes dibálla de héndilla 1973 de 1974 or modé kessú Rohingya ókkol Bangladecór fasfort dóriyóna Saudi Arabor modé accíl de héndilla 70 házaror uore foijjonto Rohingyar mamalar uore fasfortoré noiya goríyóna dibálla bóli Bangladecór hókumot loiyóna mamala iínoré tahkikat gorí zaibálla de muúmikká dokument sóiyi no táke de óile héndilla maincóre wafes dura dibo de yíanolla bóli na Rohingya ókkolor mamalaré cántir torof hól gorí fasfortoré di zaibálla bóli Saudi Arabor hókumot loiyóna Rohingyar mamalar uore mocora goijjé de yíanor fúañti na Saudi Arab de Bangladecór de Bormar bútore duk fa de héndilla Rohingyar mamalar uore yó mocora gorá giyé bóli yó Saudi Arabor hókumotor Deputy Interior Minister torfóttun hoiyé. Yían óiye de Saudi report. Kambodiyar hókumotor Prime Minister Hun Sen de Myanmar military chief Min Aung Hlaing loiyóna online or zoriya boitókot mocora goijjíl de ibát Myanmar military torfóttun decór razar presidentor bút goríbo hoódde mamala yíanor modé Kambodiyar hókumotor torfóttun modot goríyóna muúmikká Bormar bútore sóiyi demokresi boni fare de héndilla rastar uzu zaibo bóli yó military torfóttun biccácor sáñte elan goijjé de yíanor fúañti na héndilla military torfóttun decór siyasi manúic ókkol bon gorí raikké de iínoré eri dibálla de Daw Aung San Suu Kyi loi online or zoriya video call or modé hotá hoibálla bóli military chief ore aros goijjé de yíanor uore báfa sinta gorí zaibo hoilé yó héndilla military chief or hotá hoiyé zimmadar Zaw Min Thaung or torfóttun mamala yíanoré sáf gorí zanai no dilé yó muúmikká Kambodiya de military council loiyóna Bormar bútore demokresi de decótte saá de héndilla hókumot boni aibálla bóli Kambodiya becá-becí kucíc gorér bóli yó hoiyé. Yían óiye de Cambodia report. Bangladec Cox's Bazar Rohingya refugee camp or hálotore saibálla bóli Bangladecór hókumotor dháiyor ministar uggúa sófor goijjé de ibár modé UN edde NGO dhái edde héndilla Rohingya dhaidor murubbi ókkol loiyóna mocora goijjé de ibár modé Bangladecór hókumotor furan Foreign Minister Doctor A K Abdul Momen, zibá ehónor thaimor modé parliamentor zimmadar, ehónor thaimor modé Foreign Minister hísafe zimma loiyóna ham gorí aiyé de Doctor Hasan edde héndilla Bangladecór hókumotor parliamentor MP háñtzon loiyóna mocora goijjé de ibár modé WFP de UN de NGOs de héndilla Rohingyar murubbi ókkol loi mocora gorí kemor bútore hontará becá-becí zulum edde kemor bútore Rohingya ókkol perecani loidde héndilla Arkanor bútore soledde Rohingya zulumore bon goríbolla de Bormar bútore soledde mamalare cántir torof hól gorí Rohingya ókkol nizor decór hók loiyóna zaibolla kucícor modé boitókot házir óilde ibár modé zibá niki RSO Rohingya soledde Solidarity Organization or zimmadar KK Ling edde héndilla Nosorullah edde aró beca beci zimmadar ókkol házir óiye de íbar modde. Héndilla Rohingyar freedom fighter ARSA r kessú manúic ó boitók íbar modde házir óileyo zibá niki ARSA r KK Ling or dháiye Rohingyar uore soledde zulumore Bangladecor hókumotor hañsé aros goríleyo ehónor thaimor modde kemor bútore asé de Rohingyar torfóttun protest edde héndilla dorhás edde siçí loiyóna Bangladecor hókumotor ministaror hañsé hontará kemor bútore zulum ókkol gorí aiyé yíanor sóiyi uore abas tulí zaibolla de kemor bútore de Arkanor bútore soledde zulumore bon goríbolla buli Bangladecor hókumotor ministar edde MP dháiye beca beci kucíc edde sintar modde asé buli yó hoiyé. Yían óiye de ministry report. UN or chief Mister Antonio Guterres or torfóttun Hamas edde Israelor bútore soledde loraire bon goríbolla de Israelor torfóttun Oktoboror 7 tarík lóti cúru goríyóna Folostinor uore hámla goijjé de íba 30,000 or uore foijjonto Folostine mari félaiyé de yían duniyar muúntu lorai hísafe nodóriyoné yían genocide óiye buli yó duniyar insaniyotor hókor dháiye de Israelor lorair zoriya Folostinor Gazar manúic beca beci ferecanit asé de yíanor fúañtiyóna mumkin loraire bon goríbolla beci zorurir sáñte UN or chief or torfóttun duniyare aros goijjé. Héndilla Israelor hókumotor torfóttun Folostinor Gazar Rafah modde hámla nogoríbolla buli elan goríleyo Israelor torfóttun Rafah modde hámla goijjé de íbat 20 zon foijjonto manúic mara giyé buli yó Israelor hókumotor hotá hoiyar torfóttun elan goijjé de yíanor fúañtiyóna. Héndilla UN or modde Folostinore dec hísafe zimmadar hísafe mani loibolla bút goijjíl de íbar modde Bormar NUG r hókumotor torfóttun Folostinor saidor torfóttun bút diyé buli yó NUG r hókumotor UN or ambassador Kyaw Moe Tun or torfóttun elan goijjé de yíanor fúañtiyóna. Héndilla nouwan dece Israelore UN or zimmadar nobonibálla buli muhálek abas tuillé de éçe bútore Amerika, Israel, British, Germany, Canada, Ukraine ó asé. Yían óiye de UN report. Myanmar Arakan State Buthidaung cóoror Naireko ward 2 lombor modde Mog bagi dháir torfóttun missile maronor zoriya hospitalor modde foriyóna sair zon foijjonto Rohingyar moot ói dazonor uore foijjonto Rohingya gáli óiye buli yó Arkanor bútottin ferecanir sáñte Arakan Times or modde aros goijjé de yíanor fúañtiyóna. Héndilla Buthidaung cóoror Aliyongor Fañsán farar bútore Rohingyar uore soledde zulumore duniyar hañsé zanaibolla de ehónor thaimor modde Fañsán farar manúic beca beci bedor billa óiyona héndilla kessú manúic zohóm ódde, héndilla kessú manúic búm ódde jet plane maronor zoriya mara giyé buli yó Arkanor bútottin ó aros goijjé. Héndilla Aliyongor Fañsán cóoror manúic ehón beca beci ferecani loi mukabela gorá foredde fara ínor nam dóijje de Aliyong, Lada, ziyán Azoli fara, Miyongna, Kajaba, Mongnibil, Baguna, héndilla manúic ín ehónor thaimor modde Rasidong, Sindiprang, héndilla Tabidong, nizor janore basaibálla beca beci zaga ókkolor modde zargói de híyanor fúañti Mog bagi dháiye de military jet plane maronor zoriya Rohingya ókkol beca beci ferecanit asé buli yó hoiyé. Yían óiye de UN or report. Indian Prime Minister Modir hókumotor Bormar noiya ambassador Mister Thakur de military chief Min Aung Hlaing or hókumotor ministry de Indiar hókumotor ministry dhail loiyóna Bormar rajdán Naypyidaw modde boitókot mocuwara goijjé de íbar modde India de Bormar bútore taallukot rakí military torfóttun mumkin bút gorí zaibo hoódde mabola híyanot democracy boni aibólla buli Indiar hókumotor torfóttun modot gorí zaibar asé buli yó Indiar ambassador torfóttun military council ore aros goijjé. Ehónor thaimor modde Indiaye beca beci Bormare lorai saman besedde íbar modde Bormar decóitta ókkolor uore genocide edde beca beci zulum ókkol gorí aiyédde héndilla mabolar modde modot gorí gorí zar buli Justice Myanmaror daittor hottún Indiyar hókumotor hañsé kosurbondi ana elan goijjé. Héndilla Bormar bútore larái zoriya Manipur hoóde zaga híyanor modé Bormar decóitta foóñsai de ítararé Bormar modé wafes durai nodibálla de Indiyar hókumotor hottún toitta modot gorí zaibolla buli ICJ, International Commission Juristor hottún Indiyar hókumotor hañsé aros goijjé. Yián óiye de Indiyar report. Myanmar Arakan State-or bútottin genocide háiyena nizor right-ore wafes faibolla buli hátiyar dóijje de dai zibá self defense goríya Rohingya Freedom Fighter, ARSA daittor hottún Myanmar zalem hókumote de héndilla Mog bagi dail loiyona beca beci Maungdaw Butidong de héndilla alok alok fara cóor ókkolor modé larái ókkol beca beci ói aiyé de híyanor fúañtiyona nizor hók fa foijjonto muúmikká zalem loi mukabela gorí zaibo de híyanor fúañtiyona Rohingyar freedom fighter laráir modé beca beci kamiyabi de héndilla sóro saman ókkol beca beci hásil gorí farileyó muúmikká Rohingyar freedom fighter ottún modotor de duar beca beci zoruri de híyanor fúañtiyona dec bidecót asé de Rohingya bekkúne Arkanor bútore soler de genocide de zulumore bon goríbolla dec bidece abas tuli zon beca beci zoruri buliyó freedom fighter or torfóttun aros goijjé de híyanor fúañtiyona koum beggín ettefak miliyona cántir torof zaibolla de nizor koumor uore soler de zulumore bon goríbolla de duniyar hañsé abas tulíbolla yó aros goijjé. Yián óiye de freedom fighter report. Arkan Times torfóttun hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróiya bekkúnore tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.